Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage. Aramon ta daw mga tugangan sa tuyang latest na advisory sitwasyon kan Bulkan Mayon. Kay batabi si Miss Jenny Balyaran. Sa nakalihis na 24 oras, very slow effusion manggiraray kang labahal in summit crater kang Bulkang Mayon. Ang nagpapadagos dyan sa Miisi gali sa south na parte kang Miisi, asin sa Bunga sa southeastern galis. Siring man ang rockfall o PDC sa end kang Basud o eastern part. Ang lava flows approximately nasa halaba manggiraray Henry na nasa 2.8 kilometro sa Miisi. Asin 1.4 kilometro was manggiraray dyan sa Miisi at sa Bungagali asin 4 kilometros manggiraray sa Basud Gali. Na-irehistro man ang 24 na volcanic earthquakes. Kasud mavipihan diri tulos na ini naglangkaw ngunyan. Alagad yung rockfall events nagbaba ngunyan takpang kasud man nasa 500 nasa 423. Mantang ang pyroclastic density current naman nasa 8 lang. And nasa 1,128 na tonelada naman ang sulfur dioxide. Mantang nasa 750 meters naman ang taas kang plume na napadpad dyan sa west-southwest na parte kang bulkan. Padagos manggiraray ang ground deformation. As in sabi kang Feebox, wara man giraray vipihan rin na nahili na magkakanigong rason para iitaas ang alert level kang Munkan dahil ang tangunyan matinido inig na sa alert level 3. Okay, vipihan yan ang details o update hali sa Feebox. Ngunyan na alas 8 di pagkaaga. Ini po si Jenny Balyaran, Marinaga. Operation Mayon 2023 DZGB Special Coverage.